Tabuk centering khe khaikha, Montri da, back pass bai. Ball berkha right wing se, utese. Nagana aro. Naithok khe Montri da. Pass khai rwmani borok kuno photo khai maliya, goalkeeper bono romwi shot kok rwkha ball. Rajendra. Baro phal saklaijak. Kochok khe kok rwkha midfield o. Mistake. Bo pass khaijak Sachandra. Ball no karo Bir Singh Jamatia. Aro kwcharo ball tamani Biswajit Durdase nai maliya ball. Hai hai Sachandra no dokholo. Ball rwmani. Thok kuchuk khe kok rwkha. Hai hai. Referee side tam saka. Foul mankha Sachandra Para. Ekdom Biswajit Durdase ball rwmani. Aro pass khlaikha kisita miss pass. Aro Montri Das Para. Ball masang tanglekha, ball thajak. Ball soi tongjak. Aro khoroksa bai khoroknwi saklaijak, referee saklai rwkha, foul. Ball, Sachandra Para. Bir Singh rwkha Biswajit no naga Biswajit, agi khub dokhota player, aro foul khaijakha, Kosabara, baksa ball khai. Baksa sokha, khobjakha tolatwi, nagana, ball palta tharman, maya manliya, Montri Das. Number 24. Ball mankha. Hai, hai, rwkha. Biswajit. Rwkha minus pasi, hai, hai, Biswajit no, Basura Salam no. Aro Bir Singh ball uklogo, thangjak. Manliya ball, out. Goal kick. Joycharan Jamatia. Bichada Kogaraga kuchuk khai, aro chesta matto Sachandra. Aro mangni no kebere ball bukha, ini ball out. Aro dribbling khaijak, bwskango tongo Birnarayan. Mangkha, shoot khaijak kha. Kintu ball, aro bwskango player bogra. Ball twi sajak, Montri Das Para sa ball twi tong kintu hai hai sogina sakha ball. Mangkha chest number 21. Nang maliya ball. Biswajit. Mangkha Biswajit rekha. Red. Debraj dribbling khainai lainai mani kintu bo kisa se konba lai maliya. Mangkha. Aro head charikha Pati Kumar. Debnarayan ball no clear khai kok rwkha. Ball khachani oni yakno. Minus pasi, naithok thangkha. Kisa khe counter masalo, kintu Debnarayan Jamatia ball no kha twi clear khai rwkha. Rwkha ya aro chest number 7 no. Aya right referee. Phairkha, tamjankha, kuthungno foul rwkha. Twidas Para. Ball. Right wing side kha ball, lagina Prohit bai, rwkha, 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 ball. Ball, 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 ball. Kuchuk khe rwkha, counter box sakao, kintu Birsing Jamatia ball mankha. Defender, ball. Naithok pass kha karo, left, right wing sa, mane kintu ball la kuntu sini, control na male ball sini na jaka, Montri Das Para, number 17 ball tu, abo jak bwskango, Birsing Jamatia kasmaliya, ayo mankha, chest number 5, Montri Das Para de. Ball saklajak, ball no. Ada kharma hai hai Montri Das. Ball kokha. Aro throw khaijak kha. Counter no saka kalaijak nagina yaro. Sachandra ni. Bwskango ball no clear khai kha. Hai hai Montri Das Para hai berkha. Hai Birsing Jamatia. Ball to sala. Sachandra ball no ball. Pass khaina mani jaga mani. Cross passing khai kha bo number 2. Rwkha aro Biswajit, Debbarma ball. Kintu ball twi lai maliya. Ang hai bersi jaga bala sana. Nagra bai ponno contribution dole tu jaka. Indara binara pasal. Himalaya Parbat hingke baja tong jaga ro bini aro. Mon busto tei laina mata se gede pijak tongo. Out throw, hingke counter box o. Head bai clear khe haino hai. Sachandra, nagana ball kono sujok man. Out. Corner. Chwng age rogo nukjago, international khela World Cup rogo. Italy ni yakung go corner set bakre gol saka, tisar ka corner set ball laijak. Ball na minus pese kharka na ball, ball do mano, kuchugo tisar ka, Biswajit no Biswajit no marliya. Hai hai ball, ball set khela ka, khari bago. Bahai, baksa bai je dana jak chwng swpainai, chwng swpainai wijak, player rok bahai no thwngnai chai, naijak rok sere kok tongo. Head bai pass khai tongkha Sachang Mophang. Ball talang mani ayang right, room sakha kha Sachang ni. Aro throw khai kha. Ball makha hai. Aro. Gol sing lawan dia. Nagara ka ball na sing lawan mana. Ama level out. Out mankha Satchandra para. And assistant referee Samantha Mata saklar ka out throw. Satchandra Jamatia. Throw khaikha, throw khaikha, audience ni bagwi borok kwbangma, bo yago hajak. Oro khe bono clear khe rok, Montidas. Hai, hai, shot kok kha oro Biswajit no, naharwi no pass khaimani, kintu ball marok throw ma khai kisa lama ready. Ball tongjakha Mahendra Jamatia. Ball no pass khaikha Biswajit no bwsa, kintu Biswajit no thasa bai. Out. Ball out. Ball, tatu kha. Kaba basa bata, aro box o, ball tisara mani kintu aro Montri Das kuno player kwrwi. Bono tabuk khiklai tongo, Satchandra ni player rok, defense kok phuru ya khai. Aro. Ball saklajak. Aro pass khai rwkha. Ball saklajak. Nagana to ball no sabo tamnai man. Ball out. Ball out. Throw khai, hani hai out thong kha ball. Montri Daspara. Throw khai khe. 5 number no. Da ball, ball rohana gana. Kisa dara dari khai. Manis khe hai hai. Kusuma ball lai thang kha. Ball kobor rohon kha. Yagra babai. Ball nangmani out. Out throw Satchandra para. Out throw khai kha aro. Ball tisa rao kha, Biswajit no bwsa, kintu Nagapur Narayan Jamatia bwsajak. Kok defense kaham, stopper kaham hwnjago, Narayan Jamatia. Ar ball phalabo Biswajit bai nagara. Biswajit ball tisa laga mano, naimani aro. Balance kabawi thangkha Biswajit ni nangmani, bene chaja. Ball. Out throw किया गया मंत्री दास की ओर से, लेकिन दसपारा की ओर से। Rakesh Jamatia na chini committee ni member, volunteer ko bai ball thaman khe khusri. Out throw किया गया, heading किया गया था, लेकिन दोबारा number 679, Mamika Ghosh, लेकिन Satchandra Para। बॉल को क्लियर करते हुए right wing की ओर, लेकिन वहां पे कोई नहीं, महेंद्र जमातिया अभी गया है बॉल। उससे पहले दोनों ने बता, संदीप, स्ट्राइकर। लेफ्ट की ओर दिया था, लेकिन बॉल सचिन पर है। हाँ, Tulsi Jamatia. Ball tola rong tongo, aro mangno manai, bwsajwk. Chop chara, chop chara, chop player bo. Tinini match ni Chandrapara. Aro ball kokjakha, ekhane ball, ball chengrakha, Biswajit no, Biswajit tali kokmano, Biswajit no, ball phanan koni sujog seria. Karon khai mano ball, hai hai score khaijakha kintu ball. Biswajit. Age ekta somoy Sports School ni striker tongmani bo. Jekhe gol dakra hinjago, ni gol data se hinjago. Sports School ni. Hai, ball, sa Chandrapara. Aro borok mano, ekhane ball borok rekha. Aro ball minus passing khaikha ball. Chopis khaikha ball kwcharo. Rekha, rekha ball. Kisani bagwi English. Aro ball sabaijak. Ball mankha. Ball kalaikha, ball sidang ta foul. Mahanjak khana. Oro khamba ta paijak, goal maya bagwi khamba rok kaham khe pungya. Oro aswk ta bujo. Goal wngthang ya, hai ba pungri. Kosok bagrajak. Biswajit. Hot ball pass khamani Prince no nagana, nagana, oro. Biswajit no. Mankha. Rekha. Yakong tei slip khai ball kuli thangkha running abo. Ball. Out. Ball out throw. Chandrapara kita kha. Birsing no tesa birsing rwkha. Hai, hai, nagana Biswajit. Hai, hai, Mahendra ball laijak. Marle ball. Bir Narayan Jamatia. Ball, ar pass khai mane, Radul second tumar liya, hai, Bernard rwkha, Birsing rwkha, Biswajit. Birsing ball tisajak, bukhuna laijaman. Kiri. Abo throw khai khe halka babe box sakao, nagina ball narwkha ban. Ball ni uklogo Mandir Das player saisa. Nagina ball jora ball dokhano, ball clear khe kokmani kintu. Abo throw Satchandra. Ball pelainani chesta. Ball Cross khaimani, kintu control tongliya ball mankha, Birsing. Sikon saphana bono, ama, tongkha na janai, Birsing bo. Ball head bai, khala chalo tongkha aro, pass, bono se segla jai, head by head, head by head. Biswajit. Ball no pass kharkha, midfield tare mani kintu second ajakha, Mandir Das bai. Oh. Ball yang waisa, yang waisa, gojak. Ba, Biswajit. Biswajit rwkha, Birsing rwkha, Birsing ball tong, ball thangna mara. Ball tong, ball tong, ball tong, ball tong, ball tong. Mahendra ball tong, ball tong. Hai, hai, pass kha, Birsing rwkha, Birsing rwkha, ball tong, ball tong. Corner. Rwkha, halka baba kuchuk. Biswajit hai, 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 kuchuk. Aro Mandir Das para pass khlaijak ball. Ekhane aro ball dokhol ni dara cholo ball, ball dokhol, ball dokhol. Shot khaikha, oro kuchuk tu. Rasa tongan lage Jambo Jamatia phano rang mal yaphar sinai. Hambai. Out throw khainai Montri Das ni wngwi. Montri Das ni yakung bo. Naithok khe bwskango agoro rokha bo. Tama khaimano out. Montri Das tei Sat Chandrapara borokni first match o Montri Das kha borokno haino hai paithakni final thwnglaiwi tabuk suba paino tini champion trophy suba nana nailaigrwna. O sujuk kaima mamani belai chance kaham, golden chance majak. Clear khai rwjak. Montri Das yakung ball. Montri Das yakung ball twlang thangwi tongo line o. Tackle khaiwi. Montri Das ni yakung ball. Montri Das ni yakung ball taibo naithok khe bwskango agurwi rwjak. Direct Satchandra ni goalkeeper save khaina rwkha ball. Twi khai rwjak kuchuk khaiwi. Tama khaiya na. Nai nai gra na. Belai risk o. Oi. Thik khainai Satchandra Rengai. Out throw khainai Montri Das wngwi. Naithok khe out throw khairokha. First ball nasokha Satchandra ni. Satchandra ni yakung ball. Montri Das ni tackle khai narwkha. Montri Das ni pass romani clear khairokha Satchandra defense. Montri Das ni yakung ball defense clear khainai mani kuchuk kajak ball. Satchandra ni wngwi head o rwkha. Montri Das ni goalkeeper ball save khaina rijak. Montri Das ni naithok khe bwskango agini kisa ball tong khaimano nailagrana. Montri Das ball tisa mano nailagrana, box o wngmano sisa jagao. Out throw khaikha naithok khe. Ref change, 10 out, 11 in. Montri Das naithok khe tongwi rohor bai. Bete kisani bagwi. Tini chwng nai mankha World Cup rogo Asia Mahadesh ni thwnglaima hai wng tongo Montri Das tei Satchandra kaisa panchayat ni. Borokni area o no twlang thang sinai hwnwi borok. Stadium rok kwrwi ba haino naithok khe throw khairokha, defense clear khairokjak Montri Das ni. Naithok khe rwjak, tei kisani bagwi stadium rok kwrwi jaba, kwpal hamya no siwano. Foul call khaikha. Belai kosto khe no chwng nailainai. Khoroknwi bachajak. Naithok khe free kick nakha. Tei kisani bagwi. Thangnai 7 August ni simi. Khachuksa hai khe ba amchaini jotoni khachuksa chini 156 BSF ni battalion ni borok gwnang Assistant Commandant SS Rathoji tei oro amchaini joto tini o football match no base khlaiwi organize khlainai volunteers tei club ni joto sodosyo tei media tei amchaini joto lukurokno ang belai kheno hambai ma rwo. Chwng starting no sabi ang belai kheno appreciate khlaio. Karon tamni bagwi hwnkha khe football games wngkha abo international game. Football match wngkha abo international match. Football o je kwplai wngnai hwnkha khe borokni bisingo skill kaham kwrwng jodi tongkha khe borokni kwplai wngo. Hwnkhe o football match ni bisingtwi borok bo thwngo, jani ja team no kwplai khlainani bagwi tei chwng jara audience tongnai rok, chwng jara audience tongnai rok bo haino o games ni bisingtwi khlai chwng belai kheno excited, chwng jotono enjoy khlailai tongo. O football match ni bisingtwi chini onek swrwngmung phaio. O football match ni bisingtwi chini society o onek kisu swrwngmung phaio. Physically, mentally chini borok rokno belai khe fit, belai kheno twnai hen sochetono narwgo, tei physical fit o tono, tei mentally tu kok kwcharwi kok sanani bagwi chai tongo. Games o chwng jodi joto mansuk chini youth rok, Joto engage wngwi man, aswkno chini youth rokni bagwi mentality, physically chwng belai kheno, tamo hin kaham khe tongwi manai ba nesa digio chwng akorson wngya khanai. Aboni bagwi Rajya Sarkar sport no twiwi, sport department ni bising twi khlaiwi wngkha bhabishyot ni chini jati. Chini sikla rok wngkha chini nation ni backbone, ba state ni backbone, ba society ni backbone. Aboni bagwi khlai ri manai, society no chwng nation ni yakni phiyogwi manai. Aboni bagwi chwng joto mansa sport department ni bising twiwi games o chwng youth rokno joto mansa engage khlainani bagwi chai tongo. Amchaini takhuk bukhukrok chwng tei kaisa muitu manarno jehetu chini SDPO saheb tongo. Bono bo, bobo belai kheno excited, even anti drugs awareness program rok. Hai khe ba society ni bisingo chini sikla rokno bahai khe drugs nesa jatiyo ni yakni phiyogwi mano, prosasonik ba arokha doptor ni hoite ba chini sorkari hoite ba rajyo sorkari prosasonik madhyome chwng tini borokni thani o sai tongmung tei awareness khlai tongo. Aboni bagwi norok bo haino belai kheno hambai ma rwo. Tini obo football tournament ni kok kwchanani muchungo, jehetu chini local MLA tongo, local MLA ni bising twi khlaiwi ang chini honorable sport department ni minister borok bai kok salainai, tei chini honorable chief minister borok bai kok salaiwi, jehetu obo belai kheno chini popular ground. Bisi brum brum omo hai ground o chwng tini program khlaio. Tini kwbangma lukurok, oro hajar hajar lukurok gathering wnglaijak. Obono chwng teibo bwskango, abo teibo unique, hai khe discipline ni bisingtwi, naithok ni bisingtwi tlangnani bagwi kaisa chwng chikon tei phano chwng mini stadium abono khlainani bagwi ang emo se jora twino jotono haino hai tei baisa Salka club ni respective joto office bearer tei president secretary rokno belai belai khe hambai yapharwi ani kokno ang orono mwthangkha, jotono hambai. Hamit Khulman hai tei rohorkha. Hello, hello. Hello. Bera rok nosto ta khe bijadi. Tabuk jora khela result half time ni yagulo 10 minute wngkha. Tabuk jora khela result 0-0 kho. Tei kaisa saklaimung, kaisa request khaijakha. Tiyari Mairang Youth Society ni wngwi borok football kaisa tournament rwnai hwnwi. Belai chance kaham. Prize tongo 5000. Satchomani goal. Goal score khaikha borokni striker. Haino hai saklai phio. Third prize hwnkhe Navy football. Opening Tiyari Mairang Youth Society song. Montri Das ni wngwi sokha. Sat Chandra ni yakungo ball. Clear khainai mani khai manliya. Haini hai Montri Das ni yakungo ball. Tola khai manani. Oh, play save. Goalkeeper, runs khai save khaina rwkha. Ang si tasing aram video khai tongmano tasing. Belai risk, painani team counter attack khailaikha. Result 0-0 kho. Montri Das yakung ball. Tackle khai clear khai rwnaikha. Sat Chandra ni. Clear khai rwjakha defense Sat Chandra ni. Out throw khainai Satchandra ni wngwi. Naithok kha out throw khai rw kha. Oh, clear khai rw kha Montri Das ni. Defense khainai Satchandra ni defense clear khai rw kha Satchandra ni yakungo ball control khai maliya. Khainai Montri Das ni kisa jaga rw lai di. Naithok kha out throw khai rw kha. Montri Das ni ball kuchuk khe Satchandra ni stopper. Clear khai rw kha. Montri Das stopper kuchugo kai thung phaijak. Pura center gana ro. Montri Das ni yakungo ball. Lang thangwi tongo. Satchandra ni yakungo ball naithok khe. Montri Das ni, Montri Das ni yakungo ball. Clear khainai. Satchandra ni clear khainai gana digi. Line o. Kick khainai. Montri Das ni bai. Naithok khe khai rw kha. Montri Das ni yakungo ball. Ball kuchuk khe tisai rw kha. Montri Das ni yakungo ball. Haini hai. Tackle khainai mani khai maliya khoroknwi no. Cut khai larwi twlang thangkha Montri Das ni. Naithok khe tong kha. Belai durbol. Goal kick Satchandra ni. First ball nasukha Montri Das ni. Montri Das ni yakungo ball. Bainai team belai sakha laijak. Montri Das ni ball naithok khe tisai khe head bai. Naithok khe tongwi rwjak. Hathano thang thangwi tongo. Omo khaimano nailagrana. Corner side o, line o, ball tisai mano. Ball tisai maliya. Montri Das Para. Number 3 out, in number 2. Montri Das ni wngwi player change khlai phikha. Tamo khaimano nailagrana Montri Das defense clear khainai ni. Satchandra ni. Tawrok naithok khe. Montri Das ni. Lairwi maya Satchandra ni defense belai kheno kaham. Montri Das ni wngwi. Oi. Foul wngkha. Referee decision thumana nai sai maliya. Soman soman. Wall bachajak khorok bwrwi. Mo Satchandra ni wngwi. Free kick toknai Montri Das ni. Naithok khe tokha. Goalkeeper save khainai khe ball. Montri Das ni yakungo. Defense. Montri Das ni wngwi. Naithok khe, thuk khai rwkha. Sini bagwi. Next month ni RC lega. Kwrwng hinwi tongo. Ball. Na pass kharkha, Biswajit na, Biswajit na tama. Narwkmani ball. Oh. Goal kick. Montri Das Para. Bono kuchuk khe kok rohorkha, counter boxing ayang gana gani. Rikha, kintu bol phatar kogwi pass khaikha. Kim narwkma. Manlena. Abo Biswajit. Aro, ball pass khaikha, ar counter, goalkeeper ball no narwgwi rwkha. Ball tisajak, Mantridas Para pailai dajak. Number 2 player, khub speed. Pass khaikha right o. Right o se ball no tubui thangnai mani manliya. Ball kisuta mistake. Hai, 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 counter box saka. Ball naro. Ball no. Hai, dikhe, dikhe, dikhe. Kuchuk counter box saka, kisa ball. Ball kisa ball. Ball na clear khaikha Sachchandra Para. Ang thang khaikha. No, narwkha ball. Ha, ball. Sachchandra Para. Bo samne ball ri Biswajit narwkha. Ha, tola dike thangkha ball, kuchuk khe tisai rwkha. Ha, ball no tola khe hamya. Goalkeeper phala Ranjit. Tripura onek phala goalkeeper. Ball no clear khe narwkha. Ball mankha number 2 jersey, goal mani aro. Kasur khe. Mantridas ball no lare choli tongo. Referee saikha. Kokha kuchuk khe. Mane kuchuk khe fighting kha kintu. Kokha midfielder kintu aro Mantridas ni player ni yakungo se ball. Ball no narwkha number 2, jersey number 2. Kuchuk khe kok rwkha ball. Mahendra no dise, ekhane Mahendra ball narwkha. Ball side jara. Ball jara. Kuchuk khe. Passing khlaijak. Ekhane Biswajit. Ball mankha. Ball. Ekhane bwtang phai. Aro kalaijak, au. Ball, Mantridas Para. Ball rwkha Biswajit, ekhane Biswajit. Raja mano. Ball tisajak, Mantridas Para. Jersey number 2. Tar ayang hai hai. Jabra tisajak ball. Jerkho suyo bo. Aro out throw khaijak. Ekhane counter box saka ball. Counter mano. Ball out. Ball kuchuk khe kok rwkha ball. Aro hai choli khe, Mahendra. Sachchandra ni. Ball ekhane samne ball ri. Oh, counter ball tamani khe dar ke upare. Dar ke brinara. Ball no. Sasar hamani, Dil Singh kintu sabda binaro. Kaisa ball hwnkha tara ri khuluk khulukjak ta. Goal kick. Sachandra, aro hai bai. Kalai ball kwmalaijak. Ball mankha number 2, Rekha aro. Biswajit, Biswajit, chhota khaiya tong khana, pass khaiya, Belsing, Belsing bokha. Har har har. Sachandra Para. Mama Gentara, keluar kera Sachandra. Balance twi aro, nirok kisa aswk rok rwjak phano. Chini nograi rok nukphai ya tongo. Jara committee rok. Nograi rok nukphai ya tongo.